Fjarðarveitingar veisluþjónusta kemur með matinn til þín. Herður, Egursund Ísland fyrirtæki sem að þjónusta veiðarfæri fyrir íslenska flota. Við erum aðallega að þjónusta uppsjávarskip. Öll stærstu og flottustu skipin eru hér í viðskipti hjá okkur. Og bæði með troll og nætur og kolmunapoka, síldapoka, makrílpoka og bara nefndu það. Egursund Ísland á Eskifirði og leiðandi fyrirtæki veiðarfæragerð og viðgerðum þeirra ásamt því að bjóða upp á allar vörur og þjónustu sem að uppsjávar veiðum koma. En hvað er svona fyrir leikmenn sem við, hvað hreinlega eruð að gera inn innan? Heyrðu, við erum að framleiða troll og poka og nætur og svona til gamans að þá til dæmis í stæðstu trolli sem við erum að framleiða þá eru möskvarnir 64 metrar og minnstu möskvarnir í pokanum eru 44 mm, þannig að margvíslegt sem við erum að gera, bæði stórt og smátt. Fyrirtækið hluti af Egursund Group og hefur á að skipa einni fullkomnustu aðstöðu til viðgerða og veiðarfæragerðar í Evrópu. Við byggjum þetta 2009 og það er sérstað okkar er svo að við getum tekið veiðarfærin beint af bryggjunni og veiðarfærin beint af skipinu og inn í hús. Áður fyrir þurftum við að gera þetta á bílum. Ég held að við séum þeir einu hér á landi sem eru með svona húsi svona í nálægð við skipi þegar við komum upp á bryggjunni. Sko. Þannig að það sparar bæði fullta tíma og hellingapeningum. Miðin eru náttúrulega allir hérna fyrir utan, bæði síld, loðna og makríll og þau eru mikið hérna. Það eru náttúrulega stærstu fyrirtækin í sem geira eru hérna, Norðfirði, Eskifirði og Fáskfirði. Þannig að þetta liggur vel við hér. 15 mann starfa hjá Egursund Ísland og handtökin yfir vinnuvikun eru ansi mörg, en það þarf ekki bara sauma veiðar þar inn. Heldur er allt hönnunarferlið æði flókið. Svona til gamans að þá situm við hérna á svona kolmunapoka og það eru 370 vinnustundir að gera þetta, sauma þetta allt saman og fangarnir tilbúin til að fara um borð í skipið. Við erum kannski með einhverja hugmyndir og gerum í samstarfi við skipstjórana og skipunum og þeir koma með einhverja hugmyndir og við koma með einhverja hugmyndir á móti og síðan þetta allt saman sett í eitt pakka og stundum förum við með þetta í tilraunatankan í Hirsals, pröfum þetta þar og þá yfirleitt tökum við þá með okkur. Og síðan spáðu spekulega og komast að bestu niðurstöðunni og síðan fara þeir að prófa og það svona í flestöndu tilvikum þá virkar þetta mjög vel. Veiðarfæri eru semst ekki bara veiðarfæri, heldur er mikil nýsköpun og vöruþróun í geiranum. Við erum alltaf að reyna að þróa þetta betur og betur og reyna að gera þetta sterkara og sterkara og hérna síðan koma ný efni og það svona verið að þróa þetta alltaf. Hvernig einasta dag þá er alltaf kemur eitthvað nýtt. Með tilkomu nýrra byggingar hérna á netafastæðinu þá var mikil bylting í starfsmannaðstöðu og hérna áður fyrir þá voru næturnar teknar í land á bryggjurnar og mest unnið úti og auðvitað er þetta yfir kannski erfiðasta tíman á árinu, janúar, febrúar, mars sem er mikil útivinna og það er auðvitað ekki mjög spennandi kannski vinnustaði fyrir ungt fólk sem er að leita sér að starfsvettvangi að þurfa að vera alltaf úti svo að með nýri byggingu eða nýju húsi að þá höfum við auðvitað laðað okkur kannski yngra fólk. Og við höfum hérna núna fjóra starfsmenn eða þrjá starfsmenn sem eru starfandi hérna núna og einn sem var að hætta hjá okkur sem eru að læra netagerðarmanninn sem er réttilega mjög góður árangur í að mennta netagerðarmenn. Hvar erum við stödd hérna? Hér erum við stödd í veiðarfærageymslu Egursund Ísland eða Nóta hótelið eins og við köllum þetta. Hér erum við með 24 hótelherbergi eða 24 svona hólf og í hólfunum geymum við mestmegnis nætur, bæði djúpnætur og grunnætur. Og þetta er eina af fyrsta nóta hótelið á Íslandi og eina hótelið enn sem komið er sem að veiðarfærin eru geymt alveg innan dyra. Og tilgangurinn í að hafa þau inni er að til dæmis að losna við sólarljósið sem að fer illa með nælónið í nótuna til dæmis. Það er þetta mikil bylting fyrir okkur að geta tekið næturnar beint hérna inn beint inn á hótelið. Svo er það settar hérna í hólf. Síðan þegar það er farið yfir þar hérna fyrir vertíðarnar þá er bara tekið í hurð hérna beint inn til okkar. Veiðarfærin alltaf þurr og fín. Áður fyrir voru næturnar geymdar úti. Það voru bara hérna fyrir utan, hérna á planinu voru nætur bara í haugum hérna. Þá var bara breytt yfir eftir að verja fyrir sólarljósinu. En það fer miklu betur með veiðarfærin að hafa þau svona innandyra. Og það er mikil eftirspurn. Hótelið er alveg rúmlega uppselt. Það er komast færri að en vilja. Þannig að það er líklega allt annað að vinna þetta svona heldur en að taka þetta inn í frosnum haug. Já, það er gríðarlega mikill munur á því að geta tekið þetta svona. Anton hefur starfað hjá fyrirtækinu í 9 ár og var að vinna í kolmunapoka fyrir uppsjávarfrystiskipið Huginn frá Vestmannaeyjum þegar okkur bara garði. 85 metra langt
tekur cirka 900 tonn af hráefni. Og hvað eruð þið að gera akkurat núna? Hvert ykkar hlutverk við hennar póka? Já, nú erum við bara að setja upp nýtt veiðarfæri, alveg frá grunni. Og eins og við erum að gera akkurat hérna núna, þá erum við að setja hlíðanetti yfir innranettið í pókanum. Sauma það við, þetta styrkjan. Síðan á þetta að setja þenslugjarður utan á þetta. Þetta verði nú ekki eins og blaðra í laginu. Það halda þessu svona í löngum smokk svolkvöldum. Þú gerir það náttúrulega blöra fyrir bræðið. Þetta allt saman inni eftir tekningu. Það má ekkit þar út af því, þá verður allt vitlaust, sko. Veiðarfæri virkar ekki og... Við fáum skammirnar? Já, við fáum skammirnar. Fáum allt í hausinn aftur. Heldur þú getur kennt mér þetta? Já, það er, veist ég ekki. Þetta er ekki svo hlókið. Ég kann að prjóna. Tekur ferð hérna náttúrulega niður í þennan. Niður í þennan? Já. Ok. Í gegn? Já, og svo tekur þú þrjá hérna. Og skiptir máli, þarf það að liggja svona... Já, þeir liggja hérna í röð í hérna í, sko. Ok. Og fer ég upp í það? Já, upp í þetta. Já. Svo hefur við bilið hérna svona cirka þrír burtar og setur bara hnút þarna eða braga þarna í. Brag þarna í, er það svona? Svona, hérna. Svona? Já. Það þarf að passa hér, svo herður bara. Ok. Og svo bara svo mesti. En nú hefur verið mikið hérna, talað um það í samfélaginu að mannshöndin sé að hverfa á vinnumarkaði. Heldurðu að vélar taki þetta einhvern tímann yfir? Það á ég ekki von og ekki meina ég, lífi held ég. Það náttúrulega kemur vélar koma að því að búa þetta til en ekki held ég þetta. Nei. Nema þá kom einhver ný tækni, það skal aldrei segja aldrei. Vöruhönnuðurinn Þórunn Árnadóttir hannaði vörulínu sína Sipp og Hói í samvinnu við Egursund Ísland en í henni er hefðbundun netagerðahandverki flétta saman við þekkta hluti sem gjarnan eru notaðir í leik og frítíma svo sem sippubönd, húlarhringi og hengirólur. Það var eitthvað verkefni hérna í Fjarðabyggð að hún kæmi hér í fyrirtæki og reyndi að vinna úr einhverju efni sem við varum að vinna úr og það var úr að hún kom hér og gerði hérna alls konar listaverk sem við höfum svona meira gaman að heldur en okkur fannst hún eitthvað voðalega merkilegt en hún fór með þetta á sýningu í Bretlandi og seldi þetta fyrir fullt af peningum og eins vann hún hannunarverðin í Íslands með dót sem hún var að búa til henni við okkarna. Þetta var mjög skemmtilegt. Fjarðarveitingar veisluþjónusta kemur með matinn til þín.